Hambai jotono chini Kokborok Khorang Media ni wngwi chwng tini kaisa lukurokno chubachu khainani bagwi ma himlaikha. Tai head office rogo bo chwng bini bagwi Surendra Debbarma ni twi bo hamya sak hamya kalaijak, bo tamo nugwi mankha norok bwskango. Bini bagwi chwng ma thanglaikha lukuni thani chubachu sankha, tai Khumpui Academy School o je buma bupha phainai rok, tongphainai hwnwi chwrai mwrwk tongnai rok, bong thini bo chwng chubamung kwbangma mankha lukuni thini, tai office kachari tai lama kwbang pa tongnai. Bongni thini bongno jotono no hambai ma rw, tamni hwnkhe Surendra Debbarma hamya wng tongmano bachai phainani bagwi lukurok ja mamani chubaui rwkha. Tai lukurokno tei ma koyo, jara chubana muchungnai tabukbo tongwi tongo kha tongkhe, Surendra Debbarma ni mangpili nai aro je okomani kaisa account number rogo rwjak tongo bini account, aro nai bo bongno chubai mano. Tai Surendra Debbarma no naiwi hamya bahai obosta wngjak, aboni bagwi sai thangnai bo Suman Debbarma bolo thangwi phai nukha tai sijak bo da kok sanai. Puila no jotono lukurokno hambai. Je joto, chwngno joto je chubanai lukurokno belai belai paikhlai hambai. Ma babu song tai sir song rok chwngno belai khe chubachu khaikha. Chwng kaisa no kobogo, obo hai bini nukhungo chwng ang thangkha, thangwi naikha bini para hwnkhe Mandai Diari kami. Emne khe aswk Mandai ni joto ni sai backward jaga, joto ni sai durgom jaga. Na aro current tongo, na kunu kwrwi aro. Bini obostha wngkha hai, bo last day sai tongkha bini sori, pura bekreng bukur simi wngwi tongkha. Bini ma khoroksa tongo, bini sajla khoroksa tongo. Bo tabuk o obostha tabuk doctor naikhe hamwi da mano maya, abo bo ang sasok maliya, karon khe khub serious o. Chwng tobo chaitoknai, Kaitorno chwng surinai, bono hamtwi bachathung. Tei je luku nai tongnai rok, bono chubachu khai lukurok hamari rwui, bono hamari rwthung bini family no, taisa chwng chubachu khai bono rwi manthung. Tai chwng obo tei kaisa kobokna muchungo lukurokno. Chwng media wngwi, Tiprasa media wngwi, chwng jekhini khini thangwi nugwi phaio, kendo ba onekta chwng chubachu khaio, kendo obono nugwi chwng tongwi maliya. Chwng Tiprasa media wngwi, Tiprasa wngwi chwng bono chubachu khainani khub chwng ma nangkha, khub kosto kheno chwng kosto bo soiliya, mokolni muktwi bwkhani thwi yorwino chwng bono chubachu ma khailaikha. Ar je nai tongnai bororok, norok bo kisa chubachu khoroksani khoksa bai no jan bachi mano, norok obono twi no norok mo chubachu kisa khaidi joto maya gwnang tei bukhuk songno joto chubachu khaidi hinwi, chubachu khaidi hinwi ang kha no khulumwi kobokjago, ang sunani samung. Tei kaisa sana muchungma khe chwng je lukurok chubamani tei ma babu song je chubamani omono chwng bo lekhai naiya. Bwswk ton oro bwswk kakha abo bo chwng naiya. Je somoyo chwng lukuni thini bini nogo thangwi Somendro Debbarma nogo thangwi no chwng kukhlai bono yapharwi bo bwswk kakha bwswk kaya rang abo bo chwng kisa tabuk bo naiya. Chwng je oro Khumulwng amchai je Kokborok Khorang media o tongnai Kanon, Tori, Sumon, Subroto song tei khaijak tongo. Chini je oro tongwi manjaknai digo je chwng phungni simi khai lukuni tini ja chubamung mankha obo oro ni daityo no chwng chini sak baithang bo chwng oro no dakha. Tabuk je mamani lukuni tini omo no koyo jotono je chubaui je rang rwnai bono jotono hambai ma rw tangwi hwnkhe jotono Somendro Debbarma hamya no bachai phinani bagwi lukurok kha kuar bai khe oro tini donate rwma bagwi jotono no hambai. Jotono hambai.